Halo Unboxers, semoga kalian sehat selalu dan di video kali ini kita akan membahas 3 buah mechanical keyboard switch merah, biru, dan coklat. Tipenya atau mereknya ini adalah Ultemu. Selain kita membandingkan spesifikasi teknisnya, kita juga akan mendengarkan bersama-sama suara dari masing-masing switch ini. Dan semoga video ini juga bisa menjadi panduan kalian semuanya agar tidak salah membeli mechanical keyboard, khususnya yang seri atau tipenya Ultemu. Ada banyak merek switch untuk mechanical keyboard ini yang biasa kita temui di gaming keyboard, mulai dari Cherry MX, Romergy, Kailh, Galteron, dan juga Ultemu. Saya membahas yang switch Ultemu ini karena banyak juga ditemui di mechanical keyboard yang harganya murah meriah ya, mulai 300 ribuan sampai 600 ribuan, bahkan mungkin ada yang 200 ribuan tapi biasanya mendekati 300. Nah, sebelum kita mendengarkan perbandingan suara dari masing-masing switch itu, ini kita bahas juga spesifikasi teknisnya sekilas saja tanpa perlu berlama-lama. Kalian bisa melihat animasi berikut ini. Animasi ini saya dapatkan dari internet dan ini adalah Cherry MX. Memang kurang pas ya kalau dibandingkan dengan Ultemu, tapi ini secara umum saja tipe-tipe switch ini seperti ini. Dan yang warna merah ini biasanya di bagian apa ya istilahnya ini, tonjolannya ini lebih polos, sedangkan coklat tuh ada tonjolan kecil lagi. Biru ini mirip dengan yang coklat, tapi ketika dipencet ini si bagian apa ya, plate di bawahnya ini seperti menghentak ke bawah. Makanya suaranya atau sensasinya tuh lebih clicky dibandingkan dengan yang coklat atau merah. Namun saya sendiri pas merasakan yang merah dan coklat ini sebetulnya mirip-mirip, dan merah ini ditekan agak lebih berat daripada yang coklat. Yang coklat ini lebih ringan, ada feedbacknya juga tapi nggak sekentara switch yang warna biru ini. Warna biru ini sebenarnya juga sangat berisik. Kalau malam-malam, kalau begadang gitu, terkadang juga risih juga kalau ngetik banyak tulisan. Sedangkan yang warna merah ini saya baru pakai sebentar dan saya lebih sering menggunakan yang warna coklat. Saya cocok dengan warna coklat sesuai kebutuhan saya dan mungkin sesuai juga dengan kebutuhan teman-teman. Kalau teman-teman lebih senang yang biru, ya silahkan pilih yang biru. Nah, tapi ini bahasan yang agak kurang teknis sedikit ya. Dari 3 tipe switch ini, mungkin ada yang lebih menguntungkan jika dipakai untuk bermain game. Namun karena saya jarang nge-game, saya lebih senang suara yang coklat ini ditekan lebih ringan daripada yang merah. Suaranya tidak seberisik yang biru dan harganya juga masih murah ya, masih 300 ribuan itu bisa dapat lah. Nah, kira-kira bahasan teknisnya segitu saja. Kalau memang kurang lengkap dan teman-teman lebih memahami, silahkan bantu memberikan informasi tambahan di kolom komentar. Selanjutnya kita dengar perbandingan 3 suara dari masing-masing switch ini dari 3 merek keyboard yang berbeda. Ada Kodo Cavalier untuk blue switch, ada Vortex VX5 untuk red switch, dan juga ada Vantex Maxcore MK852 untuk brown switch. Volume gain dari mikrofon saya set 50% dan jarak ke keyboard rata-rata 7 hingga 8 cm.
Terima kasih telah memilih video ini dan menontonnya hingga selesai. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di video selanjutnya. Salam jutaan unboxing.